ei punyo onusthanot hiju dhormo desona dibar agendi mui bego agolotte sei Trilok Sasta Mahakarunik Tothagoto Somyok Sombuddhore sroddha guri mada longi bornona gorongor, aro sroddha guri mada longi bornona gorongor Jagat Durlob Arahat, tomar amar bekkunor porom kalyan mitro, porom guru, je amare nuo guri moulik Buddho dhorman sine diye, jane diye, ebong siyen chorcha guribatte sroddha gyan utponno guri diye, sei Srabok Buddho Pujjo Bonobhantere, Ayushman Bhikkhu Songhore mor moitrimoy ashirbad, tarar probojjo jibonor somriddhi kamona gorongor. Ar iyot tumi jidukkun upasok upasika egottor oiyo ebong jara idu egottor non, tar poreo hono na hono bhabe ei onusthanot tarar contribution age. Sigunor bekkunor, sigun suddo bekkunor suk mongol somriddhi kamona guri hiju dhormo desonar argani gorongor. Upasok upasika lok, Anando Mitro dhormo desonat holo para. Tumi do ei jabot bohut dhormo desona sunyo. Ekku suni suni huddur pale para na. Iyan obosso bana mo hoda noi de. Bhogoban Buddho hoye, Buddho dhormo podo moddhe ekkan udahoron diye de. Phul mili nana batte phul no tan ni. Nana batte phul tan, dol phul tan, dol phul nei tano. Ek dagi bej dol, ek dagi hom dol. Arek dagi thum baj, arek dagi thum baj sara. Tobe sob saide bili phulun bej akorsoniyo, adoniyo onne hugun thum baj phulun. Hulo phul aro thum baj. Noi na? Sigun aro ekkana bej adoniyo, aro bej gom lage. Itte thum baj thai di. Te o phulunottun thum baj nei, se karone bej adoniyo no lage de. Karon thum baj ole phulun degine degi sokkuni jemon sok juroi, dol lage. Se loge loge nago juroi. Nak juroi, mono juroi. Hintu thum baj no ole, hi oi, bana sok juroi di, nak no juroi. Karon nakkoi do thum baj no pai. Te se karone Buddho hoide, thum baj phulor kodor bili bej. De, thum baj phul no ole, sigun semba bej kodor no pai. Te thik sedokke, ei hodar moddheyo Buddho hoide, hodan jodi bili hamot lage pare, siyen bej sarthokota oi. De, abar hoda suni suni hamot lage no palle, bej sarthokota noi. Tobe he, iyen se dhormopodor se udahottun semikke. Iyen olode hi nijor bekti jibonot proyog gorine gode sarthokota anana. Abar ekebare bili de ekdom gunor pholo, seno noi. Hitte siyan noi? Karon 10 prokar je punyo ham gora oi ba punyo orjon gore de, orjon gore de otte ham age, tar moddhe ekkan hamo Buddho hoyede dhormo desona suna. Dhormo desona sunileo punyo oi. Tole se dhormo desona hamot lage no palleo je punyo dor, gome dale sunile. Hoito tor bekti jibonot tui apply guri no parotte ai. Apply guri no paror he, se upodesh-an darai tui, se upodesh-an darai iyo jibone i upokrito oi no paror. Hintu punyo do orjon or. Te se karone hi duno bekkettun lab, jaha desona suno, monojog di suniba de. Karon ageyo do sunyo, ebong ejo suno, jehetu tomar idu bihar age, tomar biharot o je bhantegun agon, se bhanteguno moddhe di, dijon bhante dol desona dono. Girimananda bhante oloi, Pragyadarshi bhante. Onek, onek biharot do agonne, se biharot uggo bhante dol desona dijon. Sedokke bihar agon de. Uggo bhante dol desona dijon. Te tomar biharot thanne sittun diye bhante dol desona dijon. Desona don. Te onyanyo bihar hai bije sinniyo desona suno. Te senotte ini je suniba, tobe hoda olode, punyo anondo je obo, tar pore aro iyo jibonot goda, judi siyen bastobayon guri palle, arekka bej dol oide ai. Oi se thum baj phulo dokken oide. Hitte oi, sekke iyo jonme ubo aro pai, mane iyo jonme poriborton guri pare. Te oi abar judi iyo jonme poriborton guri palle, ekko degede ai. Mane se pholan bastobe degede. Jemon dhoro jok, udahoron sorup, ekka nijo hoda holeyo, udahoron ekka tana hotte mui. Pujjo bhante do amare bohut desona diye, bhante thakakalin ami jara probojito, bohut desona sunnei. Se desona jan sunnei, sinne amar obossoi punyo oye. Ebong gyanor poredi bacche. Itte ami onek kichu jannei bhante desona maddhome. Hintu abar se desonani jodi ami byakti proyog gotte pari, tale sekhetre hi oi amar, aro amar drisyoman iye oide ai, hi obang lab oide. Jan drisyoman lab pi, dhoro jok bhante jekke Tripitokko peye, Tripitokko sidibo ai, sottun jekke bhante se Pali bhasha ebong Roman font-e bar guri don boiyun. Sigun jekke bhante dekke gom lage Tripitokkun. Te sigun Bangla anubad gurile gom olun, Bangla anubad gurile bujilongun, se proyojoniyota onubhob guri jekke Pragya Vamsa bhante dinedi bhante poille anubad gora baji dilo. Karon Pragya Vamsa bhante do ei Chittagong University-ttun Pali ni age baj, aro Sri Lankat 6 bojor song Pali sikke goi. Te se karone bhante tare onubad gora baji dilo. Te onubad guri dinei aro bhante, te se onubad boiyun jekke purilo, aro gome dale bujer gom par. Te bhante monot olode goda Tripitokko Bangla onubad guribo. Te Pragya Vamsa bhante hoi, te Pragya Vamsa bhante hoide gai gai do sidukkun gorana sombhob noi. Te bhante aro togai. Hoide aro jodi double MA odak ki, doctor degree odak ki, sigune tare bol dibattak. Te singiri hode hode ek porjaye Pragya Vamsa bhante hoide, bhante hudu pedong oiya doctor degree, double MA, PhD. Tolo je sisyo agon igune do Pali sigile de paribak. Bol di. Ami bole oi. Te pujjo bhante amareyo sedokke guri upodes diye suru gollo. Pali sigo, onubad guri pariba. Te e sekke bhantettun sebabe upodes pade pade, onuprerona pade pade, amaro hiju bhante monot Pali sigibatte onuprerona ecche, utsaho ecche. Te se onuprerona utsaho khatire hiju bhante se hamot lammi, hiju bhante hamot no lammi. Mui ei udahoron degotte, obosso nijo het pelana dorkar nei, tarpore drisyoman udahoron dibatte. Te se moddhe dhora jok na, abar hamot lamine bekkune bole abar bak duje pajjoi, ta noi. Te hoyekjone bak duje pajjoi. Te se bak dujona moddhe Pragyadarshi age. Mui agong. Te siyen singiri si, te amiyo Pali tali sigilong, jiddur pare, amar jiddur samortho age, meda age. Te se onusare sare para guri position-ot jeinei je onubad puron no gollong na. Tole iyan hi olo? Ui ekkena agongi. Iyan te bhante upodesh-chan hintu ami bekkune sunnei. Bek bhante gune. Sunnei suni, siyanor proti amar sroddha elo, bicches elo, bekkune hintu punyo oye. Hintu ta se upodesh-chan bekti jibonot ami jara apply guri pajje, tara ami se drisyoman upokaran peyede ai. Pali sigine sigi drisyoman upokaran ami peyei. Tumi amare degor, manje ekke dekkon. Ibe bole Pragyadarshi onubad gojje. Ibe bole Indrogupto onubad gojje. Oneke amare bektigoto manuj sire no degile, ama boibo de, pene pei, ama nangan noi, amare sinon. Poroborti bojjon hone, "Oh, tui Indrogupto. Oh, tui Pragyadarshi." Tale iyan hi, oi se upodesh-chan amar bektigoto proyog gode pajje he, ami ei upokaran peyede. Bektigoto, siyen je ami bektigoto jibonot apply guri no pattong, bhante se upodesh-chan, tale ei drisyoman upodesh, iyan olun na. Ei drisyoman upokaran amar, ebong drisyoman amar se hamot lageye de, se promanano drisyoman no olo. Ei senotte oi hotte oi bekti jibonot proyog gode palle ekkore iyojon degede ai. Dhora dhora age bole mohali age, dhormo desona no suni parani, hi age punyo no gotto. Dhormo desona suni poriborton oye, tole drisyoman oide ai. Hintu jodi poriborton noi, drisyoman noi. Ene desona sunile te siyen punyo no otto noi, punyo or matro drisyoman poriborton dega no jar. Te drisyoman poriborton dega palle ekka bej oi diya, bej gom oi diya. Itte bej gom oi, nijo jibonor poriborton oi. Ebong se degine aro onyo joneyo udbuddho on, onupranito on, ebong tomaro hi oi, mane jibonor poriborton gora sombhob oi. Bujilo ni? Te se karone chesta guriba de ai. Hoi, palebar. Sobai jodi abar chesta no oile no oi do. Ne? Ne, jemon dhora jok na, amiyo jara pali, mane duje, bak duje, ami hi ekebare bor otottun bej amori hi bej ama to brain olode nai. Ama to hono amori brain nole, ami hono otottun bej alada hono bor gini, bor brain, brain hola, brain bi manuj do. Chesta gotte, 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 ekka dujiye de, otottun chesta gotte ekkana alsi utte, senotte duje no paron di. Te thik todrup, tumiyo tomar bekti jibonot dhormo chorcha gorana je alsi golle, Ade to poriborton gorana sombhob noi nijo jibonan. Oi alsi no bolle guri, ne alsi guri jodi dholle, te siye gorim, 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 gorim. Osubidhe nei. Thik guri jodi guri palle, je poriborton guri para jai. Ne? Te jai hok, ei poriborton poidene Anando hoda hode tui hiju hoyej. Anando na hene lab boisong hoi. Iye ekkena, hi hoi, Girimananda ekkena iye guri diye. Hi hoi, sibe songsodon guri di, Anandor je monot agede je lab boisong hoi. Sibe obosse lab boisong noi. Sibe olode adara hoi. Te tui aro hiju hoda tulle. Ei, iyen asole poriborton owa dorkar. Hintu je poriborton oi no pari, kichu songkhok poriborton oye de. Odhikangso je poriborton oi no pari. Pujjo Bhante hintu hoye. Ekdom hoito onek khetre bej sabi hoye, onek somoy bej sabi no hoide. Te amiyo hiju Bhante bej guri sabi hoi, hiju Bhante sabi no hoi. Hintu je poriborton onujar, iyan Anando Mitto noi na? Thik sedokke mo do age mo do daigo mabu mojje. Daigo mabu do mone hoi khub sombhoboto 96 mojje para. First dige te. Te muiyo, tara do se age ajuri bagelak, te osugune Ramatte sene se hoite ar Ramatte do, Ramatte sene badur hoyom. Te mui jidu je Ramatte. Te muiyo dahu kriya onusthanot jene je hoyong. Sini nodu. Hi hoi? Tumi sosanot jene je, se adra bo, tadra bo, sini nodo, sini no lage. Mui do bana hoi ecchong, se porendi mui ar thoda-thodi no gorong, pujuro no gorong. Mui do bana hoi ecchong dekke, nodo no bolai. Te jeranni sapta kire sej oye, aro jekke tara poja bilinei bar guri, bari donni belle, se hoda batta, hoda hoda, pujoronge donnoi. Te aro khub sombhoboto daigo bappo mojje de 2006 salot. 2006 salot aro daigo bappo mojje, sekke to amon abba godelak. Te sekke huyong. Te mojjeyo sudu abar huyong. Se to goto to huyong na suno, ebar hintu suno poribo. Te singiri, mui honi tara siddhanto loyon. Hintu ei oddekke pondit baron nebo. No thanne Changma oddekke pondit. Se oddekke pondit tumi aro dojjon de poribo. De no dile noi. He bhante hoda bhante hotte ai. Ama hoda amar. Te aro daigo bebo moi to icche. Bhante aro dojjon de poribo bole. Edikke ek de bariyo. Iya. Te mui hotte sigun do moi duan chelen. Te aro phone hoide belle, phone do tara belle aro no ebak. Aye no ebak. Te mui hotte, oye, sigun do obode, tumi jen hor, sibe hon niyome hotte. Ada hoibo de puribo, uddar obode hotte tumi. Sibe do dhormo niyom. Uddar ona, uddar no ona, sorgot jana, muni sugule jana, sari phe jana, ini dhormo niyome jai di. Ini hono somajo niyome no jai, rastriyo niyome no jai. Rastriyo je niyom age, se niyom onusare no jai. Somajor je niyom age, se niyom onusare no jai. Ibe dhormiyo niyom onusare jai di hono. Te sutorang dhormiyo niyome jai, sigune hi mottun bej thela dhormo sombonde janon nahi? Mottun bej bujon nahi? Ar sibe mor di bap, mor ekkano iye age, daitto age. Tare nejana. Tar thik moto pod dibai, pod degi dibattei, pod dibattei. Hobordar no diba. Sibere hobode moi dui jok. Te jodi mottun bej dhormo niyom buje, osubide nei, me proshno guri paribo. Te ei hide ki ai? Te no don. Te ei tui jen hor. Sini olode ama Changmar hiju dharona, dharona do onek kiju oi. Jan do na, Changma do no hon na, doriya manjore bole hanjaba sulani dol lagai. Doriya manjore hanjaba sulani dol lagai. Te no dole hissu nei. Siyen ekkan dharona, siyen ekkan ghotona oye, dol lage, tui motte siyen. Te iyen hittun ecche? Ama dhormiyo niyome jodi ami ringi sele, e adra pujo niyom agede kebol matro Hindu dhormot. Musulman dhormot do nei, Islam dhormot do nei, Buddho dhormot do nei, ebong Christian dhormot do nei. Te Hindu dhormot hittey age? Mui te Hindu dhormo boi pojjong, ebong Swami Abhedananda Moronor Pore name ei ekko dado boi lekki. Muri muri se atta, te atta bele dekke, sobi tulle, se boi bekke bisleshon guri birat ekko dado boi age, Abhedananda. Sibeyo pojjong mui. Te siyen tara niyome hi? Tara niyome honne tara manuccho muri murui ek sapta song attabo sosanot guri guri thai, manjo goro hai guri guri thai. Ek sapta pore te sorgot jai otoba norgot jai. Te ei ek sapta song jekke idu thai, haje baji thakke tomattun jedokke ha pore, teyo idu he pebo. Hara ek sapta song idu agede. Ek sapta hoi te sorgot gele jabode, norgot gele jabode. Ek sapta song je idu age, attabo. Te sutarang se attabore haibatte siyan lagette. Te siyen do Buddho mote sompurno bul o bul, ebong siyen tara dhormo dristigonottun. Te sale tumi bicche jote mori mori attabo ek sapta song sosanot thai di. Islam-o obossoi bicche jan, tara sosanot ek sapta thai hon. Ek sapta na, mane sej bisar noi porjonto. Kristan uni hon, hintu tattun ha no pore, sot thai di. Hintu ama Buddho dhormo mote do ami siyan no hoi. Ama Buddho dhormo mote manuccho morana loge loge tar punojonmo oi. Te tui hare dol loi di? To mori jiye attiyo bo morana loge loge judi sorgot jai, morana loge loge norogot jai, morana loge loge gum mile pedo bidire somegoi, te sot jeinei hidi bhat ha jatte? He? Ar sidu tui bhat dibegoi, ene bade iyet, hi hoi, hola jagat, ar sidu madi no oibak, hi no oibak? Ar sidu no honne madi bo ecche ecche. Hi, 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 hi. Oi. Te sini naide bulo hoda, bul bujo buji. Te motto monot age Somrajjur, gan gaide Somrajjur ai. Somrajjuro pobo do idu Ramatte, enjoy, ta pobo na hono. Ramatte tara, oi to pani guri ecchon, anondo phutti goratton. Sen gurinei guri pani dui mojje di ai, bodottun jari pojje, motto do heyon. Te didin porani, hadin pora morabo baji utte. Mari unni udi bone beron nejeyon je. Te bhante do sekke pujjo bhante do no lamegi. Te mui oi desona dong. Desona gore ecche mui desona dong. Te mui desona dinei di se moriye manjotte no hanana, sok gorana hono proyojon nei. Se batte desona hone hoi. Noyo hane. Te bole, te hamu, te porendi hamu heye ebong siyot dekke ami, no hane. Tunni. Te sapta ekkriyet adra boi diyon. Adra boi dinei, adra boi maji no etton. Maji no ene bole hana suru gocche. Ar oi boiddo, iye hoidonne, te boiddo une hoidonne, maji bo elode, to pobo ecche de, je hacche de. Maji bo no ele to pobo no de. Ha, mo pobo ecche no ele, mo pobo no ele. Hana suru gocche, hane. Manuchchune hodon je. Tole sa, te jin bhanto dhoronor bul dhoronor hoide no, poille iyot ta pobo sokkal porjonto te niroson guri pajje. Eta sona suni. Aro sidu jene ui tara hoda suni suni, no jeda bela sen noi, hanatte. Te senotte ini olode sompunno bhanto dhoronor. Ini Changma hitte ecche? Changma uno idu ecche de ini porong oye de olode Changma uni age dhormo gojjonne. Odhikangsho Hindu dhormo niyome gojjonne. Ei sittun ini sommede. Hindu dhormo aloge Buddho dhormo chorcha gojjon, haron Buddho dhormo do sekke dhormo gurugunottun hono gome dale dhormo sikkha no elo, boi no elo, he, te se karone Hindu loi hada hadi elong, te Hindu dhormottun ini mane onek kisu nottun dukke de sommede. Ebong ki ago buro buri hono 12ta man muhurto porjonto pattak. Motto monot age, ami jekke sigon olong, ekjone muhurto hodo 12ta man. Ebong sekke nam bojanniyo, odhikangsho hotte puro nam se 12ta man nam. Te sekke tarattun sini summede, tarattun summede sumi sini gora oide, hintu Buddho dhormo niyome siyen noi. Ar Buddho dhormo mote jibe preto logot utponno oi oi, jibe hoi age, sibe jemon tumi boiyo hoito dekko do, idu sunyo bhante desona do. Siuni ji tumi dol laga ho, se siuni dol laga noi, tara sar don nidi. Haron tara ebar na pordotto bo je prettuni, tara se preto logot je hottoni padon, se hottonittun hotton hadi jabode, muri jiye gidi, tara jara thakke je gitigun elak, se gitigun jodi tara udi je songho dan, osto poriskar dan, edikke dan kormo, punyo kormo gurinei guri, tara udi je dan guri duon, tara udi se somoy ene onumodon goron, se onumodon guri to tara punyo lab oi, se punyo darai tara se dukkanottun uddar pan, se dukkani no thai. E senotte tara sar don nidi. Jiyan ami Tripitok sastro moddheyo degi. He? Ekti Buddho suttot. Tole sibe to dol lagatte noi. Sibe tara sar datte. Tui mone hotte dol lagatte. Ar hissu dol lagana agon. Sigun lokke dol lagana agon ne, e monusyo logo bhut jiyan ami hoi. Monusyo logot, sibe mane, bhumibasi debota ho jai. Hi? Debota moddhe hi hoide, ek dagi jigun sorgot jan, sigun lakke dibbo debota. Arek dagi debota, jigun Changma ami budu hoi, sigunottun se sorgot jebar moton punyo nei, ebong monusyo logot moton guri thebatte semba punyo nei. Mattor preto logot janne, norogot janne, tijjok prani janne, sitto ekka punyo bola. Ei sigune olakke bhumibasi debota, ama loge ei pittimit thanne. Se debetagun gajo ugure than, ene bade madit than, goro bidire than. Te siuno moddhe, ei ama manjo moddhe jemon dengu than, gomu than, tara moddhe dengu than, bojongu than. Ei se deng bojong hi, hini dol laganne. Te sibe do hono muri jeye de se manuccho noi. Ene bade sibe. Muri jeye hono langale de sibe noi. Tobe do dol lage de sibe noi. Hi, umuge dol lage de sibe noi. Te arekkan jiyan iye oi. Muri jeye, prodotto buji prattuni no pan noi di. Se moddhe kahini pitogo otto hoda moddhe age. Siyen olode no panar haron oide ebong poroborti no penei pei aro sat donni, sidikke kahiniyo age. Sini olode hono se iye botte noi. Iye se hi hoi, adha botte noi. Sibe olode tara hoyekkan harone no pan. Hoyekkan harone no pan bolte tar moddhe onyotom ekkan karon olode, tumi judiyo se punyoni dan duo, sorasori se punyoni hono tara no pan. Se tumi punyo dan dode, se olode bitti tar punyo pebar ekkan sujog sristi oide. Se judi tumi dan no dile, tarar se punyo pebar sukkan sristi no oi. Te hidikke sujog sristi? Siyen olode tara punyo do onumodito dan. Tomar do poille ekkan dan oide songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, je dan dor. Se poranni punyo dan dide arekkan tomar dan oide. Orthat songho dan, osto poriskar dan gorinei guri je punyan olo, se punyan mori je geti ferat nuriye, mori je geti uno uri je dan dor, siyan olode punyo dan. Siyan ekkan double punyo tomar. Te otorar hi punyo oi? Otorar punyo oide, tara idu ene uposthit thenei de onumodon goronne. Gom oye, gom oye, hub ekkan gom ham golla, gom ham golla, punyo ham golla. E sen je onumodon golla, tomar punyo haman, e sen tara onumodon jorito punyo oide. E se punyoannoi tara pedologor dukkanittun uddar onne, pedologor dukkani uddar oide. Te sorgo igun hitte no on, ba norok sigun hitte no on, ma pedol gele sigun hitte no pan, tara onumodon guri no paron nidi. Haron sorgo ibe sorgot agegoi. Te hene jodi onumodon guribogi? Norogot jede sibe norogot agegoi. Te hene toma goro mujunge ene onumodon guri dibogi? Tijjok kule jede sibe 7 dinot ejo se pedo bidi age. Guru pedot gele guru pedo bidi age. Sagolo pedot gele sagolo pedot age. Suguro pedot gele suguro pedot age. Sibe hene ebogoi? Manujo kule ele sekke ma pedot age. Te hene ebo? Se karone tara no pan. Karon arek jone punyo kormo arek jone no pai, arek jone kormo arek jone no pai. Etara panne olode onumodon gurinei guri, sibe je kormo, onumodon jorito kormo, tara toma punyogan onumodon gurinei di. Etara subide olode, se tarattunor, taratun hoi paron. Taratun ekkan riddhi shokti thai. Sekkano hoi paron, te tara ejon. Te se onumodon guri ejon ni. Te tijjok prani, manusso prani, hintu amattun hono se gyanan no thai. Te ami hoi no pari. Ama muri jiye ago jonmo manuchchune hudu ye punyo guri don, ami siyan hoi no pari. Te sutorang hoi no pari jekke ami siyot hene jabong, hene onumodon guribong goi. Ma pedottun baro libo ai, ami hoi no pari. Ar sorgo debota uniyo sidu sorgot Anondo Putroi goli rong tama gole thakke din jai, ringi sebar hono sujog nei, se karone tara no pan. Bujilani? Te senotte ibeyo ei punyo kormano, mane ei dhormo chorchano sothik bhabe dhormo chorcha gorana je dorkar, muiyo je hombe, no dogoi tumiyo. Ada hoi. Aro sini ekkan mitte dristi sudom ekkan barede. Siyan dai hono punyo noi, tar hono lab noi. He, ekkan hoda hoi paro. Gotobar uggo dagi hor. Abante dile eto hoti. Jan dora jok, ode ban hissu mane ekkan udahoron, otte hi? Buddhore siyong no dini, Buddhore siyong hadi. Ta hure sroddha sonman guri ai. Te ama beibore, bappore, au ta hure sroddha guri di pari to. Mote he, di para jai to. Di para jai, hintu tumi jen duo, adra hoi bolo, tumi hoda sibe dile dile, sot manuccho eje, haye, se daran tomar briddhi pai. Te se mitte dristi chorcha gora mane otte. Te se chorcha no guri tui di pai do, gorot bana. Te thik age, sobi gor age je. Se sobibo di tottun di guri dibar mone hoi, tara sroddha sonman guri de, osubide nei. Se khetre siyan acceptable. Ebong mone hotte, biyer namot bele je duon sedokke guri. Hintu tumi do dode, srosanot jeinei adra boi do guri. Ebong hode sot eje, toma muri je manuccho. Pigire one, mane, iye one halli, maji one halli. Te hotte toma manuccho, toma muri je gedibo, maji one halli, siyen tumi huji otte, gome dale ijeb guri sode, siyen asole huji obar ham na. Toma muri je manuccho maji oye goi, hene huji obe hode men. Ar manuj jodi oi, manjo aro maji oi parede, te tui hono somoy maji oi pejje. Madi hoi na ami. Eh? Ta thik age, ma hoda ude ji, manuj oye goi. Ta ma hoda ude tale se sigon guro hene maji oye eto, honna ebare te. Eh? Ta se no hudi hotte hongor. Asole tumi bula hom noi na. Sibe ele hudi hor, sibe no ele aro mon beja hor. Te ai ene hoda, se iye, hola jagat iye batton diba goi, nana se iye di thebo, iye hong, tono gondo thebo, ase thena mati no ebak. Te se karone sen golle mitti distan, thai di mitti di asonan. Te sutorang siyen do gorana dorkar noi. Dhormo do, pure dhormo gorana dorkar. Te thik age, te senotte thik age, ta ugure je sroddha sonman golle dile di para jai, tare monot tuli tuli. Siyen tumi gome dale do, goro bidire do, sobi raga uggo, ta hoda monot tuliba, he, sot diba, osubide nei. Hintu ubot do hono dorkar nei. Hitte sibar dara hono dhormo asoron nw or, sibar dara muri je manuccho hono ubo nw or, jiyan or mitte dristi ekkan chorcha gora or, ebong o porapor, poroborti generation e siyan siye otte. Se mitte dristi mulok asoron. Te siyan do thik na, siyan honodin thik noi. Karon Buddho hoyede somaj ho, jat ho, unnoti guribatte jini gom gom adorsho age, sini dui age na. Jini sini hono poriborton no ona. Hintu jini bojong adorsho jate no baje para, siyan sujak tana. Ar bojong adorsho jodi thai, bojong chorcha jodi thai, sini poriborton gorana. Te se khetre obossoi siyan poriborton joggo. Te jai hok, siyan siddhu porjonto hoda, siyan mekke ar no jang. Te ecche je ei punyo kormo goron, ei punyo kormoniyo gotto jeinei jei, judiyo onekettun bicchej thai, onekettun bicchej no thai o. Tobe tumi jara idu ejo, iye do bicchej bola ejo. Tobe bicchej thai ekkana baro baro guri agede ai. Te onek khetre ami mone guri logottot pholan pele te dhoromoro bicchej noi, logottot pholan no pele dhoromoro bicchej noi. Oi noi? Odhikangso manje hon si. De? Logotto phol pele, thik age, thik age, bhante bo thik age, dhormoan thik age. Logotto phol no pele, bhante bo thik nei, dhormoan thik nei. Te amar iyo jachai bachai gora hoide logotto pholan noi. Logotto phol pele ami bhante bo thik, logotto phol no pele ami bhante bo bethik. Bisoy bo hintu sidikken noi. Hitte noi? Karon ei punyo kormo gurinei guribo Buddho je kormo hoye de, se kormo moddhe hi thai? Dristo dhormo bedoniyo kormo thai. Sibe olode iyo jonne paide. Tar pore upadhya bedoniyo kormo thai, opopadhya bedoniyo kormo thai, osi kormo. Te jibe dristo dhormo bedoniyo kormo oi, sibe iyo jonne paide. Ikke hoi, hille hoi, porsu hoi, orthat ei jonme baje thai porjonto pebede. Sibe bana dristo dhormo bedoniyo kormobo. Te bek kormo honodin dristo dhormo bedoniyo kormo noi. Te arok dagi tane upadhya bedoniyo kormo. Upadhya bedoniyo kormo pholan paide iyo jonme no pai. Morona poroborti jonmot pebe guri. Sibe olode, sibe iyo jonme pede noi tui. Soddo soddo agor, iyo jonme pede noi. Sibe kormo pholan pebe guri tui, muri muri poroborti jonmot. Te opor upadhya, aro goradi upadhya bedoniyo, opor pojja bedoniyo kormo. Opor pojja bedoniyo kormo pebe guri tui, iyo jonme pede noi, muri muri ditiyo jonme pede noi. Titiyo jonmo hoide te pebe guri. Te arok dagi kormo thaide ohosi kormo, jigun phol oi no pai. Te ikke judiyo tumi Changmai bej guri huji ode, dristo dhormo bedoniyo kormobo, iyo jonmo phol paide sibe. Ekka logotto degede. Te huji obar hoda iyo do. Hintu bek kormon judi tomar upadhya bedoniyo kormo on, te bidot no poriba. Bidot poriba do. Hitte tumi orhot oyede. Orhot no no. Orhot no ekka moriba do. Punojonmo poriba. Te bek punyo pholon judi iyo jonme pholon bhog goro, te mori muri do ditiyo jonmo do hono punyo kormo no thebo ar. Sekkene ar punyo kormo pholon do ekka iyo jonme bhog goriyo. Te ditiyo jonmo do Changma dai bana hojol kormo no thebo akkudi. E? Te ebong abar jodi bekkun jodi upadhya bedoniyo kormo oi, bekkun te bekkun ditiyo jonmobot, tritiyo jonmot jadang noi. Te se karone mui honge de, jen Bhogoban Buddho ei kormor bekke bisleson gotto jeinei je edokke guri hoye, pasapasi guri edokke kormo amattun dorkar oi. Ar ei dorkar oi judi ami horai de, ei kormoni asole nijor icche onusare noi de. Obhidhormor moto onusare olode ei kormo gotto solat, ei hamani gotto solat ai. Amar monor gobirotan, amar monane homma ei hamanor bidire jebare siyen ugure nirbhor gore de. Jibe padar padar guri jai, siye upadhya bedoniyo kormo. Ei ye hi, sibe olode iye, dristo dhormo bedoniyo karma kormo. Senotte dristo dhormo bedoniyo karma gun ditiyo jonmot song jei no pare. Bana iye jonmo phol dede, ditiyo jonmot jei no pare. Hitte monor gobirot hombe. Iye jara gulon baji thebo, sara gulon thebo. Ditiyo jonmo song lole jei no pare. Te ui jibe upadde bedoniyo karma, sibe tattun ekkena gobir. Senotte te ditiyo jonmo pojjonto no jei pare. Hintu ditiyo jonmo porendi sibe ar loi loi no jai ar. Te upadde, ibe yo dristo dhormo bedoniyo karma bo. Ibe iye jonmo phol bhog guri purele, ja purela, bhog guri no purele, uggo peda na ei karma bo. Bekkun aji jebakkoi, sibe okochi karmo moddhe ontorbhukto obogoi. Te senotte judi ekkena pholan dei guri pai, sob saite gom oide hintu opor porjay bedoniyo karma bo. Karon sibe tritiyo jonmo oite jedak gulo nirban no jo, sedak gulo lore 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 thai. 100 bojor ole 100 bojor, 1000 bojor ole 1000 bojor, lokkho bojor ole lokkho bojor, koti bojor ole koti bojor. Toile senotte upasok upasika lok amare nirbhor guri tomar kormophol noi. Kormophol odi nijo kormo onusare, nijo mon chitto onusare. Tumi je pore dama guri. Lab to holo ami harap, lab to holo ami gom. Iyot ami harap, ami gomor moddhe hono iye nei. Hidu jinis obossoi age. Sibe olode iye, mane, songho khetre noi. Siyen olode pudgolik dano khetre, bektigoto bhabe, mane me bektigoto personal bhabe dur, Anando Mitro bektigoto personal dur. Sidikke bektigoto khetre se punyoni bara homar moddhe hiju niyom kanon age. Tar moddhe je data taro siloban oi pare, je grohita taro siloban oi pare, te punyo ekke bej oide. Sibe ole bektigoto, hintu songho danot siyen nei, songho danot bekkun soman. Te sutorang iyot nirbhor oide tomar mon chitto onusare. Tomar mon chitto gobirota huddur gelo siyen onusare. Te ini ekkena bujine buji dhormo chorcha gora dorkar oi de. Karon na bujje guri gorile do bana Changma dai bele oi. Te belet thik moto phol no pai. E? Oi noi, pai na? Belet thik moto phol pai na? Honodin belet thik moto phol no pai. Gome dale jaine bujine gurile te gome dale phol pai de. Te senotte sidikke guri gorana dorkar. Te pasapasi ei punyo hamani obossoi tomar egine jana dorkar obo. Karon ei je sroddha utponno oye, iyeni obossoi eto sohoj hoda noi de. Iyan Bhogoban Buddho share gojje, porom pujjo bhante hoye, ebong ami edo bajje balok bojor bhante or je degir. Bek manujottun dhormor proti sroddha no thai. E? Sroddha utponno oi noi diye. Iyan ek jonmo di jonmo noi, bohut jonmo ekkana sanskar lage. Te ei je sanskarani age he tomar sroddha utponno oye, te sutorang ibe dhuri rageba. E? Ibe jate dhuri rageba, dhuri raga jai, continue raga jai, se chestan guriba, se chestan gorile hi obo? Sekke dhormo acharon gorana subide obo. Te ei dhormo acharon judi gorile, sibe onusare, sibe ole Buddho hoyede disok bola, de? Hitte dhormore bicchej gorile tar hi oi, iyo allo gome dale suli pare, muri muri aro gome dale suli pare oi. Tar iyo allo thik thai, poro allo thik thai. Hitte duno dibe sok bola moton udahoron dide Buddho. Ar jara dhormo bicchej no jebak, mane iyo dhormo gome dale solanan bicchej jebak, tar bele uggo sok bola. Te arok dagi iyo jonmo yo gome dale suli no paron, dhormo bicchej jodan. Ta sokko anda. Ejan. Ade hoi sok bola oba, hijab guriba de. Ek sok bola oba, na di sok bola oba, na ekdom anda oba. Te sutorang ini guriba, ar pasapasi arekkan hoda no holeyo noi. Je poriborton oite dorkar dore. Te tomaro jibon jatra jahate poriborton oi, dhormo chorcha do guriba, guriba. Pasapasi bekti jibonot unnoti te tomar se hamani ekka gome dale gojjo ai. Karon se ubodessani Bhogoban Buddho je hoye ami degi Tripitokor moddhe de, sini gome dale grihitte grihi kortobboni gome dale sompadon guribatte hoye. Dhormo do haje thebo, thik tale pasapasi tomar baja no pore ni, baja do pore, tenga poije no lage ni, obossoi lage, ghor bari no lage na, obossoi lage, habor subor no lage na, obossoi lage, sikke dikke no lage na, obossoi lage. Te sini gotte gele hi oi je tenga poije adot eja pore. Te tenga poije adot etto sene je, akke sagoriyo jekke tomar idu guriye nei. Te tomar boro dhoronor bebsa iyo nei o, soto kado bebsa idu do, ar ek dagir dukkan sara idu upai nei. Ei sini ekka gome dale guriba, te sei gome dale bolte sini ekkana niyalsi guriba ni, ar pasapasi somoy upojogi guri gora nai. Ago amolot jedik guri sajbaj guri ecchon, ikke amolot sedokke sajbaj gurile do obo na? Ena, ekkena age Anando Mitra ta desot noi, amiyo dekki do. Aha, ami dekki, ama dai oro duelo. Age dokke pai na ghor, ikke ase dokke pai na ghor age na, se jug age na. To thik sedokke guri jugor tale milinei mili tomaro sajbajani je thik raga puribo. Te jodio tumi hoi jaga nei, eto jaga nei, siyan noi do, jaga age do jotesto. Sini je bagan tan guri pai do. Te ami do hoi diyo, mui na sai hoi ami maje moddhe, hiju hiju ogoman no lage. Ei Changma unoyo, ya goda sigon bagan, sigon bagan goron, jaganiyo sej goron. Se te phol paide geleyo huri pojoj bojor lage. Te sini je phol bagan gom dale golle, huri pojoj bojor tui tenga pei sade. Sigon bagan tumi udi. No udo na? Te ha te, te mui honge Changma ore, honge Changma ekka alsi do, alsi ande jogar di sigon bagan. Hitte, sigon bagan lagele goi, bojor di bojor sele oi, se pore hissu gora no pore, jogar di Changma alsi an noi. Te phol bagan idu nitto sa pore, nitto porishrom gora pore, siyan Changma alsi no goron. Hintu se sigon bagan do ham noi. Oi na? Huri pojoj bojor ta thei oi, te ebini hi guriba? Tar pasapasi ar poribesh nosto or do. Tumi so na, ama sorgoburu do age, age, tumi do amattun heba, amattun, tumi do heba manuj. Ami jekke tumi do ecche, e sadharon boride. Sekke sini jidikke pani elo, ikke se pani age na? E tomar idu pani age na? Te hitte or, ei je indi de, goda murubhumi moto obosta oye se mane loi. Ei somoy bole no pare to. Te sini ekkana poriborton guribar chesta goro, karon se somoy onusare to tomattun poriborton gora puribo to. Somoy onusare poriborton gora puribo. Te ikke age na ekkana pholojo bagan golleo thik moto biji no pare de ai. Ikke do biji pare. He, ikke do biji pare. Biji pare ebong sini bek tenga poije pai. Te hade sidik sinni monojogi diba, ar nei alsi guri ekka, ekka alsian thik guriba diyo. He? Ai hi guribar age? Ikke gorib manuj jekke ojeye, duk kam sara do upai nei o. Te se alsi golleo je gora pore. Oi noi? Ham gori golleo je gora pore. Te gora jekke pore, ekka ham gori gora nai. Gora jekke pore ekka ham gori gora nai. Alsi gori golle, ado je gora pore do. Tale alsi gore, duk kam noi te attun, te ekkan odo ai. Te je do no pare, je do no pare. Te ham gori golle hi oi? Ado ekka tenga poije bede do. Tenga poije bedole hi oi? Poriborton gotte sombhob oi. Nijor atmo samajik obosta poriborton gotte sombhob oi. Ebong se tenga poije bej pele tumi poroborti aro bej guri tumi bagan bej guri guri patta. Te bagan aro bej guri guri pele aro bej tenga poije oi ne. Te sini bej unnoti oi de. Sigon bagan do no obo. Bor bagan do poribo. Te sini porjakrome gotto jeinei sini bara poribo. Te tumi jodi je 10 bojor age je obosta, ejo se obosta tale hene obo do? No obo do. Te sini ekka poriborton guriba, ar tumi do ikke do haje, hi hobong, buro guno somoy do buro gun jiye, tumi do je buro guno tulonai je ekka lega pora paror, din duniya, din duniya hobor do je por. Te sini tal mile ne mile poriborton gora poribo ebong poriborton guribatte chesta guri poribo. Te tumi chesta no golle sombhob obo na? Sombhob no obo. Toma ham do tomattun gora poribo de. Ebong tomar poille bektigoto ham, bektigoto paribarik se loge loge hi gora poribo? Samajigo unnoti guri, somaj bebostato se poriborton ana poribo do. No poribo ne? Ana poribo do. Mui do maje moddhe hong. Age jekke panot jiyong, age do panot gocchong. Ei bej guri mottun Christianor prodejani ei Indiar Seven Sister moddhe. Bekkani no oilo hoyekkan prodej do gocchong. Seven Sister to pachan do gocchong, diyan bad pojje di ai. Te sidu, bishesoto bej guri Christianunor je prodejani monot pojje mottun bej guri. Uni don, iyot no jang, mane Nagalandot no jang, sigun do Christian, Manipuriyot no jang. Te ei bej guri ei ye Meghalaya ar Mizoram. Tara monot pojje de ekkore dhormo upodejani ni Trinamool porjaye dokke udi. Bekti jibonodo goda adamodo, goda adamo manuchchuniyo dhormo aloke somaj bebosta poriborton gojjonde. Te se unnoti o gojjon tara jotesto. Judi ami Changmai hoi ayo, Changmai da ejo hon maje moddhe purona manuchcho to suni suni amiyo hoi do. Purona buro, buro to sunni, ejo amiyo je hoi, langda hogi. Se langda hogi amare bohut, bohut ada, mane sada bada bohut pele jiyon. Te saitte tai mui dekkong, hub gom lakke. Ekkore benne botte ala adamottun protiti gottun bagan poriskar guri sulo turiba. Poriskar. Ebong ei hojja tengal no gorana, siniyo maramari no oi para, siniyo mane harap somaj bebosta, harap pani no eje para guri bekkune mili juli gurinei guri sini sok donne. Tena sini somajchan poriborton gora sombhob ode, adaman poriborton gora sombhob ode. Te sini sok no dile no obo. Te abar, he je jen gotto sat, modole mute mung hole, sini je no ade to. Thogoran thik elo di ai. Toma adamot sudur budur, toma adamot sudur budur hole. Hi, indi hojje hole, undi hi golle, dang golle ek dagi. Suk oi na? Suk noi. Te senotte poriborton do gora poribo. Sini ekka temmang gojjo. De, temmang guri se poriborton ana dorkar. Aran se poriborton no anile hi obo? Iye no obo do. Eh? Dhormor darai jemba unnoti obar hoda, se unnoti ar ana sombhob no obo. Te ekkebare se dhormo chorchani bana bihar bhittik noi, onusthan bhittik noi. Doinondin jibonot protiti manjor khetre proyog guri palle te bor poriborton ejede. Ebong se bor poriborton ole sekke hi oi? Nijore ugure tuli pare. Ebong nijore jekke ugure tuli pariba, manje tokke prosongsa guri pariba. "Oh, hado tuli loi edikke oyon, poriborton oyon. Age edikke lak, ikke edikke oyon." No obak ne? Asen, asen hole ga. Te harap lage de. Prosongsa hole harap lage na? Prosongsa hole to harap no lage o. Te gom no lage de. Te jodi je ago dokke agon hole, gom lage na? Te senotte poriborton guribare. Ei ini poriborton guribatte aro hi oye? Ei somajor mane jhamela ejede ba oporihani ejede moddhe bej kichu udahoron, iye, mane upodes age Buddhor. Tar moddhe Porabho Sutto moddhe hoyede. Ittidutto sodadutto okkadutto sainaro laddang laddang vinaseti tang porabhoto mukhang. Judi bili de, bujot do, ittidutto mane por paillo ole. Sodadutto mot dot tole. A okkadutto olode ju hara tu hara helile. Ei tinan tele bili uju somaj porihani oi. Bekti jibonot teleyo besi bekti bor uju dhon porihani obode. Somajot tele somajor porihani obo, somajot gom niyom kanun thedo noi, uju bodolani dui obode. Ar bekti jibonot tele bekti bor ja dhon age, se dhonani porihani obode. Te senotte ei upodesan hub guruttopurno hintu. Uggo bekti jibonotte, uggo somajotte. Karon ei hodan Buddho somajotte ebong bektitte hoye. Bektitte ole hoide ei tinan jodi hono bekti bor thai, tar uju dhon porihani obode. Honodin tar dhon unnoti no obo. Ar somajot tele somajje uju porihani obode, somajor unnoti odo noi. Oi noi? Ate, ije guri sono. Somajot jodi ek hoja por paile manuj bek than, somaj thik thebo na? Somajot jodi ek hoja motte manuj than, thik obo na? Somajot jodi ek hoja juar ase na, se na ekta hara hele tara obo na? Somaj thik thebo na? Oni thik to noi. Karon ini somajot tele somaj uju, uju pujibo de. Uju pujibo de. Ar bekti jibonot teleyo sini golle hi dhon thebo na? Maliya. Uggo mi, maliya, uggo, maliya sara, arko suru oye lang. Ta sekke, tenga no jebak sigare. Sigare hijo gate te no ribo na. Tole hi, baba, sara tenga jebak. Oh? Oi, oi, sai do. Tale, itti dutto, te sura dutto, te sura dutto le tenga thebak na? Mo jekke hajiri goribe, thebak na tenga? No thebak. Jekke juara tenga, mane tenga loi jebatte hara, juara bolte bana juara noi. Ikke ja ja icche ase batte, opni lan batte. Sekke hara hille tenga thebak na? No thebak do. Karon sini loi maje moddhe hoyto pan ni oi. Nitto no pan. Honodin sekke juara hille manje unnoti gojjon na. He? Te senotte ami hoi do. Amar Changma guni, Changma bor bor neta guni unnoti itte guri no paron. Belle ole sini goron no huttun. Laibak, clubot jebak, bodolot hanibak, sini he thebak. Se tulonai amar onyo Musolman dhormo hoda bad do. Amar Borua upasok gune degede, bohut unnoti goron. Hitte tara siyen no goron. Amar Changma murubbi guniyo belle ole jebak, clubot jebak, solibo. Te ene tenga thik thai. Ene bade hom, aro sini, i tattun thai duge, tattun thai duge, ei somotte goda natto. Te haje iniyo jate somajot no thai para, chesta gorana dorkar. Ar se chesta tomattun gora poribo do. He progga dosi guri ayo de. Ma, ami guri dibattong. Ami do guri dibattong. Ami amar bhante bakke sen somono. Tomattun guri dibattong. Ar bare bare tomare guri dibattong noi. Te haje ini ekkana chesta gojjo de. Chesta gotto jene mone hole holle holle de ekkana iye obo. Hi obong? Ekka jekono je poriskar gotte ekkana holle porishrom noi ni. Ekka hatni bej gora pore to. Hintu poroborti do semba porishrom gora no pore, hatni gora no pore ar. Line-ot pole bekkani thik oi. Jani? Ar iyen golle je hala obode, tomar lab do. Amar do hono lab noi. Oda oda ami do hoi pari. De, he, tumi je hoda sat, je hoda sat, amare sigon dile obo. Siyan ole do, no. Te iyen je hatte hotte, tomar hotte hotte. Karon tomare siyan gom degile amattun gom lage. Ar amar jodi ekkan sabillo, te ama upasok upasikun poriborton oyon. Ar poriborton ona dorkar de, hitte ona dorkar, somaj yo, somoy biyo hor, ar pasapasi tomar obosthan o sona. Ar amatte haidu, ekdom town-ot do. He, porosoba manuj do tumi. Tahole tumi jodi poriborton oi parile, lajjira ba noi na. Obossoi. Te jai hok, mor je protyasha thebo ebong dhormo chetonabo bilinei bili jodi tumi sinittun chinte gurinei jodi chesta guri paro, aro bej sofolota ona sombhob. Ar je punyo ham goror, ei punyo dega jai sahajjo guribo doi guribo. Ar tumiyo so, mui do je bahut agettun dhuri pawot ecchong, bhante loge ecchong, je agottun je bahut poriborton oiyo, arthik bhabeyo, dhormo thik ragiyo. Aro pasapasi arekka bej guri poriborton oite, ei poramorso ni aide, te sini jodi guri palle aro bej tomar unnoti obo, te dhormano thik thebo, tomar somaj bebosta poriborton thebo. Te eibabe tomar iyohal oi Buddhor mote dunobo sok gome dale thik thebo de aide. Te dunobo sok gome dale thik thele tare ar hono icche obar sukkan no thai. Hintu dunobo sok thik no thele uggo sok betikkrom ole manje jampai hon do. Uggo sok nei hon do. Oh, honi non, hon do. To jai hok, te siyan noi para, te jai hok, ecche je tumi ei punyo kormo gurila, ei punyo kormo darai tomar mori jiye geti, sudu tomar pobo noi, aro tomar iyir moddhe, jiyan ami otto hodat degi, ma huloni sat puj, baba huloni sat puj, 14 purujor moddhe hono jon noi jodi sedokke porojor logot jan noi, tara idu ene ei punyo kormo onumodon gurinei guri, tara ei punyo phol padok, ebong ei punyo darai pittimir bek poran maron sugi odok. Ei punyo kormor darai tomar prottekor bektigoto jibonot, paribarik jibonot suk, santi, somriddhi boi jok, hono prokar dukko osanti no thok. Ei punyo darai tomar bek mikke unnoti, sribiddhi, somriddhi lab ok. Ei punyo darai tomar hono ek jonmot dugottun mukto obar, nirban lab guribar hetu utponno ok. Ei dhoronor ashirbad niyedi mo desona iyot sej guri dilung.